Bir zamanlar Anadolu'nun bereketli ama vakur topraklarında dağların gölgesine yaslanmış küçük bir kasaba vardı. İlkbaharda badem ağaçları çiçek açar. Yazın buğday başakları rüzgarla dalga dalga sallanır. Sonbaharda toprak sabırla verdiğini geri toplardı. Kışınsa sokaklar sessizliğe bürünür. Bacalardan yükselen dumanlar gökyüzüne ince çizgiler çizerdi. İşte o kasabada kerpiç duvarlı, avlusunda nar ağacı bulunan mütevazı bir evde Ali Baba yaşardı. Sabah ezanı ile uyanır, omzuna baltasını alır, dağın eteklerine doğru yürürdü. Elleri nasırlıydı ama o nasırlar yoksulluğun değil, alın terinin iziydi. Az konuşur, çok çalışırdı. Kimsenin malında gözü yoktu. Rızkını ormandan topladığı odunla kazanır. Akşam eve döndüğünde yüzünde yorgun ama huzurlu bir ifade olurdu. Onu tanıyanlar Ali Baba'nın kapısı fakire de açıktır derdi. Çünkü o kazandığını bereket sayar, bölüşmenin eksiltmediğine inanırdı. Kardeşi Kasım ise aynı evde büyümüş ama başka bir yola gönül vermişti. O da çalışkandı. Fakat kalbi hep daha fazlasını isterdi. Çarşının kalabalığını, tüccarların yüksek sesle yaptığı pazarlıkları severdi. Üzerine giydiği kaftanın yeni, elindeki kesenin dolu olmasını isterdi. Yoksulluğu kader değil, bir eksiklik gibi görürdü. Sabır ona ağır gelir. Beklemek içini daraltırdı. İki kardeş aynı toprağın çocuklarıydı ama bakışları farklı ufuklara dönüktü. Ali Baba için hayat, alın teriyle yoğrulmuş sade bir ekmekti. Kasım içinse henüz ulaşılmamış bir zenginlikti. Biri kanaatin gölgesinde huzur bulur, diğeri hırsın ateşinde ısınmaya çalışırdı. Ve kader çoğu zaman olduğu gibi zıt yollardan yürüyen bu iki kardeşi aynı sırrın eşiğine getirmek üzereydi. Bir gün güneş dağların ardından ağır ağır yükselirken iki kardeş yine ormanın yolunu tuttu. Ali Baba baltasını omzuna atmış, ağaçların arasından süzülen sabah ışığını izliyordu. Kasım ise daha içlere gitmeyi teklif etti. "Bu taraflarda odun azaldı," dedi Kasım sabırsız bir tonla. "Biraz daha derine inelim. Belki farklı bir şey de buluruz." Ali Baba durdu. Ormanın içi sessizdi. Kuş sesleri bile uzaktan geliyordu. "Ormanın derini iyidir ama her derinlik hayır getirmez Kasım," dedi sakin bir sesle. "Yolumuzu şaşırmayalım." Yine de yürüdüler. Ağaçlar sıklaştı, patika daraldı. Derken uzaktan at nalı sesleri duyuldu. İki kardeş irkildi. "Birileri geliyor," diye fısıldadı Ali Baba. Kasım'ın gözleri büyüdü. "Saklanalım." Hemen iri bir çıların arkasına gizlendiler. Bir süre sonra siyah pelerinli, silahlı adamlar göründü. Sayıları çoktu. Atlarından indiler ve kayalık bir yamacın önünde durdular. Liderleri öne çıktı. Adam tok ve sert bir sesle bağırdı. "Açıl susam, açıl!" O an kayaların arasındaki görünmez bir yarık gıcırdayarak açıldı. Taş iki yana ayrıldı. Karanlık bir geçit ortaya çıktı. Adamlar içeri girdi. Bir süre sonra tekrar çıktılar. Ve lider yeniden seslendi. "Kapan susam, kapan!" Taş duvar ağır ağır birleşti. Sanki orada hiç kapı yokmuş gibi.
At sesleri uzaklaştığında orman yeniden sessizliğe gömüldü. İki kardeş saklandıkları yerden çıktı. Kasım'ın yüzünde korkuyla karışık bir heyecan vardı. "Gördün mü?" dedi fısıltıyla. "Bu bir işaret. Orada bir şey var. Hazine olmalı." Ali Baba derin bir nefes aldı. Duyduğumuz sözleri unutma. Kelimeler anahtardır burada. Kayalığın önüne geldiler. Ali Baba elini taşın soğuk yüzeyine koydu. Kalbi hızlı atıyordu ama sesi sakindi. Az önce ne dedi? Diye sordu. Kasım sabırsızca cevapladı. "Açıl, açıl. Neydi o? Susam mıydı?" Ali Baba gözlerini kapayıp hatırlamaya çalıştı. "Evet, açıl susam, açıl" dedi. Sonra temkinli ama kararlı bir sesle kayalığa doğru seslendi. "Açıl susam, açıl!" Bir an hiçbir şey olmadı. Rüzgar yaprakları hüşürdattı. Tam Kasım umudunu kesecekken taş derinden bir inilti gibi ses çıkardı ve ağır ağır iki yana ayrıldı. Önlerinde karanlık bir geçit açılmıştı. Kasım'ın gözleri parladı. "Demek ki anahtar sözdeymiş," dedi. "Bir kapıyı kılıçla değil, kelimeyle açtılar." Ali Baba ise mağaranın içinden sızan serin havayı hissetti. "Her kapı açılmamalıdır Kasım," dedi yavaşça. "Ama madem açıldı, içine gireceksek aklımızla girelim." Ve böylece iki kardeş yalnızca bir mağaranın değil, kaderlerinin de kapısını aralamış oldular. Mağaranın içine adım attıklarında serin bir hava yüzlerine çarptı. Dışarıdaki güneşli dünya bir anda geride kalmış, yerini loş ama ışıltılı bir aleme bırakmıştı. İlk başta gözleri karanlığa alışamadı. Fakat birkaç adım sonra duvarlara çarpıp geri dönen ışığın kaynağını fark ettiler. Altın, yığın yığın altın. Bakır kazanların içinde taşan sikkeler, ipek keselerde saklı mücevherler, zümrüt ve yakutlarla süslenmiş hançerler. Tavandan sarkan meşalelerin titrek ışığı hazinenin üzerinde dans ediyor. Her kıvılcım ayrı bir zenginliği ateş gibi parlatıyordu. Kasım olduğu yerde donup kaldı. Göz bebekleri büyüdü, nefesi hızlandı. Sanki karşısında duran şey yalnızca bir hazine değil. Yıllardır kurduğu bütün hayallerin ete kemiğe bürünmüş haliydi. "Bu," dedi fısıltıyla, "bu servet bir kasabayı değil, bir memleketi doyurur." Eli titreyerek bir kese altına uzandı. Sikkeler parmaklarının arasından kayarken çıkan metal sesi kulaklarında bir müzik gibi yankılandı. "Ali Baba," dedi gözleri parlayarak, "biz artık oduncu değiliz. Şu gördüğün yığın kadar zengin olabiliriz. Bu fırsat bir daha gelmez." Ali Baba ise hazinenin ortasında değil, mağaranın ağzına daha yakın durmuştu. Gözleri altından çok gölgeyi arıyordu. Dışarıdan gelecek bir ayak sesini, bir nal tıkırtısını dinler gibiydi. "Kasım," dedi alçak ama ciddi bir sesle, "bu altınlar alın teriyle kazanılmamış. Sahibi var. Ve o sahipler merhametli insanlar değil." Kasım başını kaldırdı. "Sahibi mi? Haramilerin mi? Onlar çalmış. Biz alsak ne değişir?" Ali Baba yavaşça eğildi,
Yerden bir sikke aldı, avucunda tarttı. Çalınmış mal sahibini değiştirse de tehlikesini değiştirmez. Bu adamlar buraya geri dönecek. Eğer eksik görürlerse iz sürerler ve iz en sonunda bizi bulur. Kasım'ın yüzünde kararsızlıkla hırs birbirine karıştı. Yani hiçbir şey almayacak mıyız? Alacaksak da, dedi Ali Baba, aklımızla alacağız. Gözümüzü doyuracak kadar değil, ihtiyacımız kadar. Ve kimse anlamadan çıkacağız. Açgözlülük insanı zengin etmez, ele verir. Mağaranın içinde altınlar parıldamaya devam ediyordu. Fakat o an iki kardeşin gözlerinde farklı şeyler yanıyordu. Kasım'ın gözlerinde ihtirasın ateşi, Ali Baba'nın gözlerinde ise yaklaşan tehlikenin gölgesi. Ve o gölgeler hazinenin ışıltısından daha ağırdı. Mağaranın içindeki ışıltı gözlerini kamaştırsa da Ali Baba'nın kalbine düşen gölge daha ağır bastı. Bir an için sessizlik çöktü. Altınların parıltısı, mücevherlerin göz alıcı ışığı, insanın aklını başından alacak cinstendi. Fakat o ışıltının altında görünmeyen bir tehlike vardı. Her sikke sanki bedelim var diye fısıldıyordu. Ali Baba avcundaki altını yavaşça yerine bıraktı. Taş zemine düşen metal sesi mağarada yankılandı. "Kasım," dedi kararlı bir sesle. "Biz buraya zengin olmak için değil, tesadüfen geldik. Kader bizi sınamak için bu kapıyı açtıysa cevabımız hırs olmamalı." Kasım'ın gözleri hala hazinenin üzerinde dolaşıyordu. Elini bir kese altına uzattı, sonra durdu. İçindeki arzuyla kardeşinin sözleri arasında sıkışmıştı. Ali Baba mağaranın ağzına doğru birkaç adım attı. Dışarıdan süzülen gün ışığı dar bir çizgi gibi içeri düşüyordu. "Bazı kapılar açılır," dedi. "Ama her açılan kapıdan içeri girmek insanı büyütmez. Bazen de geri dönmek cesarettir." Kasım uzun bir süre daha baktı altınlara. Parlaklık gözlerini yakıyor, içindeki hırsı körüklüyordu. Fakat mağaranın serin havasında dolaşan görünmez korku onu da susturdu. Sonunda ağır bir nefes aldı. "Peki," dedi isteksizce. İki kardeş geriye dönüp bir kez daha baktılar. Hazine yerli yerindeydi. Sanki onları sınamak için parlamış, şimdi yeniden sessizliğe gömülmüştü. Ali Baba mağaranın eşiğinde durdu ve yüksek sesle söyledi. "Kapan susam, kapan!" Taş kapı ağır ağır birleşti. Kayalar birbirine kenetlendiğinde içerideki ışıltı tamamen yok oldu. Orman yeniden sıradan bir orman gibi görünüyordu. İki kardeş patikaya doğru yürürken içlerinde farklı yükler taşıyorlardı. Ali Baba'nın kalbinde huzura benzeyen bir hafiflik vardı. Kasım'ın içinde ise bastırılmış bir ateş. Ve o ateş henüz sönmemişti. O gece kasabanın üzerine ağır bir sessizlik çöktü. Ali Baba yorgun bedenini mindere bıraktığında gözleri kısa sürede kapandı. Ama Kasım'ın gözlerine uyku uğramadı. Tavanın karanlığına bakarken mağaradaki altınların parıltısı
zihninde yeniden yanmaya başladı. Her sikke gözlemin önünde dönüyor, her mücevher kalbine bir kıvılcım düşürüyordu. Bunca servet orada dururken diye mırıldandı. Hırs insanın içindeki en sessiz ama en inatçı sestir. Kasım o sesi susturamadı. Gece yarısı usulca kalktı. Ay ışığı avluya düşmüş, her şeyi solgun bir gümüşe boyamıştı. Kimseye haber vermeden yola koyuldu. Ormanın yolu bu kez ona daha kısa geldi. Kalbi korkuyla değil, açgözlülüğün ateşiyle çarpıyordu. Kayalığın önüne geldiğinde nefesini toparladı ve yüksek sesle bağırdı. Açıl susam, açıl! Taş kapı yine ağır ağır aralandı. Mağara onu karanlık bir sabırla karşıladı. Kasım bu kez temkinli değildi. Altın keselerini, mücevherleri, ne bulduysa toplamaya başladı. Kucak dolusu sikkeler, ipek torbalar, gözleri doymuyor, elleri durmuyordu. Fakat zaman hırsın içinde eriyip gider. Dışarıdan at nalı sesleri duyulduğunda Kasım'ın içindeki ateş bir anda paniğe dönüştü. Çuvalları bıraktı, mağaranın ağzına koştu. Çıkmam gerek diye mırıldandı. Ama kelimeler zihninden kayıp gitmişti. Açıl susam! Dedi telaşla. Taş kıpırdamadı. Açıl buğday, açıl arpa. Sözcükler birbirine karıştı. Doğru anahtar korkunun içinde kayboldu. O sırada mağaranın kapısı dışarıdan açıldı. Haramiler içeri doldu. Liderleri Kasım'ı gördüğünde gözleri karardı. Demek hazineye göz diken sensin, dedi soğuk bir sesle. Kasım'ın yalvarışları mağaranın taş duvarlarına çarptı. Ama merhamet o adamlara uğramazdı. O gece mağara yalnızca altını değil, bir insanın hayatını da yuttu. Sabah olduğunda Kasım kasabaya dönmedi. Günler geçti. Fısıltılar yayıldı. Ormanda atlı adamlar görüldüğü konuşuldu. Bir akşamüstü Ali Baba ya acı haber ulaştı. Kardeşinin kaybolduğu, geri dönmediği söylendi. Ali Baba'nın kalbi bir an durur gibi oldu. İçinde tuhaf bir sezgi yükseldi. Mağaranın serinliği yeniden ensesine değdi sanki. O an anladı. Altının ışıltısı kardeşinin gözlerini kamaştırmıştı. Ali Baba başını eğdi. Üzüntüsü yalnızca kaybın acısı değildi. Aynı zamanda o gün mağarada gördüğü ateşin, sonunda kardeşini yakmış olmasının ağırlığıydı. Kasım'ın toprağa verildiği günün akşamında Ali Baba'nın omuzlarına çöken şey yas değil yalnızca, ağır, görünmez bir sorumluluktu. Günlerce mağaraya yaklaşmadı. Sanki her adımı kardeşinin talihsizliğini yeniden çağıracakmış gibi bekledi. Sabırla, sessizce. Sonra bir sabah güneş henüz ufku ısıtmadan ormanın kıyısındaki kuru kayaların ardına saklandı. Oradan mağaraya çıkan patikayı gözlemlemeye başladı. Haramiler geldiler. Tozu dumana katan atların sayısını saydı. 40. Önce lider indi atından. Diğerleri başlarını hafifçe eğerek onun ardında yürüdü.
Liderin sesi diğerlerinden daha tok, daha buyurgandı. Anahtar söz onun dudaklarından dökülüyordu. Ali Baba sözün hangi ağızdan çıktığını artık biliyordu. Günler geçti. Haramilerin geliş saatlerini ezberledi. Hangi gün ganimetle döndüklerini, hangi gün uzun süre görünmediklerini öğrendi. Nöbet tutup tutmadıklarını, kimlerin dikkatsiz olduğunu fark etti. En mühimi şuydu. Ganimet paylaşıldıktan sonra birkaç gün ortadan kayboluyor, mağarayı boş bırakıyorlardı. Ali Baba o kayaların ardında yalnızca haramileri değil, kendi nefsini de izledi. İçindeki sesi susturdu. Altının parıltısını değil, kardeşinin solmuş yüzünü hatırladı. Bir gece evinin avlusunda tek başına otururken fısıldadı. Bu servet yalnızca bana ait değil ama bu yükü tek başıma taşıyamam. Çünkü biliyordu ki bu mesele altın meselesi değildi. Bu adalet meselesiydi. Ve adalet tek kişinin omzuna sığmayacak kadar ağırdı. Ertesi gün kimseye duyurmadan 5 kişiyi çağırdı. Herkesi değil. Sözünün eri olanı, gözü top olanı, yoksulluğu iliklerine kadar yaşamış olanı, sırrı mezara götürecek kadar ketum olanı. Köyün kalabalığı arasından değil, sessizliğin içinden seçti onları. Onları gece vakti ay ışığının sönük aydınlığında bir araya getirdi. Uzun uzun konuşmadı. "Karşımızda 40 kişi var," dedi. "Bizimse yalnızca aklımız ve birbirimize olan güvenimiz. Savaşmayacağız, düzenlerini bozacağız." O an 5 adamın yüzünde korkudan çok kararlılık belirdi. Gece dağın sırtına ağır ağır çökerken Ali Baba ve seçtiği 5 kişi rüzgarın uğultusuna karışarak mağaraya yaklaştılar. Ay bulutların ardına saplanmıştı. Karanlık, onların en sadık örtüsüydü. Mağaranın ağzında fısıltı gibi döküldü o söz. Kapı ağır bir nefes alır gibi aralandı. Her şey bir düzen içindeydi. Haramilerin güvendiği, asla bozulmayacağını sandıkları bir düzen. Ali Baba eğildi, avucuna bir avuç altın aldı. Parlaklık gözlerine vurdu ama bakışlarında tek bir kıpırtı yoktu. Altını değil, planını düşünüyordu. "Dokunacağız," dedi alçak sesle, "ama çalmayacağız." O gece ne sandıklar boşaltıldı, ne keseler eksiltildi. Yalnızca yerleri değiştirildi. En ağır sandık, en kuytu köşeden alınıp girişe yakın bir yere taşındı. En küçük kese, büyük yığınların arasına gizlendi. Altınlar bir el değmiş hissi bırakacak kadar yer değiştirdi. Ama hesap tutmayacak kadar değil. Her şey bitince mağara ilk bakışta aynı görünüyordu. Fakat düzen artık aynı düzen değildi. Ertesi gün haramiler geldiklerinde lider her zamanki gibi buyurgan bir sesle kapıyı açtırdı. İçeri girdiler. İlk an her şey normaldi. Sonra bir tanesi durdu. "Bu sandık burada değildi," dedi. Bir başkası itiraz etti. "Yanılıyorsun." Lider kaşlarını çattı, adımlarını hızlandırdı. Gözleri sandıkların üzerinde gezindi. Hesap yapan bir tüccar gibi baktı. Suskunluk mağaranın içinde ağırlaştı. Bir kese açıldı. Altınlar sayıldı, eksik değildi. Ama yerindeydi mi? İşte o soru altından daha ağırdı. Şüphe mağaranın duvarlarına sinsice yayıldı. "İçimizden biri," dedi lider sertçe. "Bu mağaraya bizden başka kimse giremez."
O andan sonra mağarada altın değil, güvensizlik parladı. Her biri diğerinin nefesini dinler oldu. Her suskunluk bir suçlamaya dönüştü. Her fısıltı bir ihanete yoruldu. Birlik görünmez bir ip gibi çözülmeye başladı. 40 kişi 40 ayrı korkuya bölündü. Altın eksilmese de güven eksilmişti. Ve güven bir kez çatladığında en sağlam çete bile kendi ağırlığı altında dağılır. Birkaç hafta içinde aralarında kavgalar çıktı. İthamlar büyüdü. Bir kısmı çeteden ayrıldı. Kalanlarsa çetenin dağılması ve olanlar için birbirlerini suçladılar. Kendi içlerinde savaşmaya başladılar ve artık birbirlerini katlediyorlardı. Bütün bu olanları uzaktan sabırla izleyen Ali Baba ve 5 adamı acele etmediler. Çünkü onların silahı öfke değil, zamandı. Sonunda mağaranın önüne geldiklerinde içeride artık sadece 3 ile 5 kişi kalmıştı. Fakat birlikleri olmadığı gibi güçleri de kalmamıştı. Kısa süren bir hesaplaşmanın ardından mağara sessizliğe gömüldü. Gecenin en sessiz vaktinde seçtiği 5 kişiyle birlikte sandıkları köye taşıdılar. Gösterişsiz, sessiz, iz bırakmadan. Çünkü bu servetin kıymeti parıltısında değil, nasıl kullanılacağında saklıydı. Önce kurumuş kuyunun yanına yeni bir kuyu kazdırıldı. Sonra yıkılmaya yüz tutmuş değirmen onarıldı. Tohumu tükenen çiftçilere en verimli tohumlar ulaştırıldı. Kimsesiz çocuklar için sıcak yemek kaynayan bir ocak kuruldu. Yağmur sularını toplayan küçük bentler yapıldı. Toprak artık susuz kalmadı. Borç defterleri bir bir kapandı. Köy yavaş yavaş doğruldu. Omuzlar dikleşti. Yüzler aydınlandı. Kalan altın bir akşamüstü köy meydanında toplandı. Herkes çağrıldı. Zengin de geldi, yoksul da. Genç de geldi, yaşlı da. Ali Baba öne çıktı ve şöyle dedi. Bu servet bir kişinin değil. Bu topraklarda alın teri döken herkesindir. Hepimiz payımıza düşeni alacağız. Ama en büyük pay birbirimize olan güvenimiz olacak. Altın eşit ölçülerle dağıtıldı. Hiç kimse diğerinden fazla almadı. Hiç kimse eksik kalmadı. O gün köyde yalnızca keseler değil, kalpler de doldu. Yıllar geçti. O kasaba Anadolu'nun en bereketli yerlerinden biri oldu. Toprağı verimliydi belki ama asıl bereket insanların yüreğindeydi. Ve mağara. Zamanla yolu unutuldu, kapısı yosun tuttu. Çünkü artık kimse gizli hazinelerin peşine düşmüyordu. Onlar gerçek hazinenin ne olduğunu öğrenmişti. Ve masal hırsın değil, paylaşmanın kazandığı bir köyde usulca son bulur.